La canne à pêche télescopique et moulinet Sougueyilan est un outil de pêche pratique, polyvalent et durable pour la pêche en eau douce et en eau salée. Leur conception innovante et leur construction robuste en font une canne à pêche idéale pour tous les types de pêcheurs. Elle est faite d'un matériau de haute qualité et d'une construction solide qui la rendent durable et capable de résister à la corrosion. La poignée ergonomique est conçue pour une prise en main confortable et pour une meilleure prise en main lors de la pêche. Le moulinet est doté d'un système de freinage à roulement à billes qui assure une transmission fluide et précise de la puissance à la ligne. Cette canne est livrée avec un montage télescopique réglable qui peut être ajusté en fonction de la hauteur et de l'angle souhaité. Cela permet à l'utilisateur de la personnaliser pour une meilleure prise en main et une meilleure prise en charge des lignes. Elle est également livrée avec un sac de transport pour la protéger et la transporter. La canne à pêche télescopique et moulinet Sougueyilan est un excellent choix pour les pêcheurs de tout niveau. Que vous soyez un novice ou un pêcheur expérimenté, elle offre une polyvalence et une précision de niveau professionnel à un prix abordable. Si vous êtes intéressé par ce produit, que vous souhaitez en savoir plus ou en connaître le prix, cliquez sur le lien dans la description en bas de la vidéo.